Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 26 Out. Nou pou konmans avek bann gran tit. Felicity Passon i ranport meday larzan e Simon Bachmann i ranport en meday larzan avek en bronz. Sa i bann premye meday ki Sesel i ranporte dan Zwe de Zil Madagaskar. Reprezantan nouvo parti politik Seychelles United Movement i konmans zwenn dimoun dan distrik pour eksplik zot manifesto. Lotorite park ek zarden i revwar zot stratezi pour ankouraz plis dimoun pour vizit park maren Ile Cocos. Lotorite Lapes Sesel e Lanbasad Ameriken i konmans travay ansanm pour agrandi lenvestisman dan sekter akwakiltir. En group ansenyan lekol segonder ki gid etidyan lo size karyer i fer en vizit kot Lakademi Tourizm pour ganny plis lenformasyon pour pas avek etidyan. Nou pou aprezan pas lo bann detay e nou pou konmans avek en pe rezilta lo performans bann atlet e lekip Seselwa ki dan Zwe de Zil Madagaskar. E plizyer atlet in an aksyon ozordi, la ki mazorite levennman pandan sa 11yenm edisyon Zwe de Zil in demare. Sesel in ranport son bann premye meday ozordi. Dan naze, Felicity Passon in ranport en meday larzan e osi Simon Bachmann, li in ranport en meday larzan avek en meday bronz. Et premier. Gros enjeu aussi parce que effectivement peut-être que la sélection seychelloise a mis un poids assez important sur Simon Bachmann, hein, puisque Tandis ki dan volleyball, lekip zonm Sesel in fer laviktwar 3-7 lo 1 kont lekip Komor. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit tou bann atlet Seselwa ki'n ranport meday ozordi, e sa in enkli dan weightlifting e osi dan lekip zonm volleyball ki'n ranport son premye match. In osi anvoy mo lankourazman pour lekip handball e nou bann zwer tenis. In demann zot pour gard sa lespri lekip, kouraz e swet zot bonn sans pour bann prosen konpetisyon. E byensir, nou pou annan plis detay lo bann aksyon Zwe de Zil pandan bilten sports pli tar. I napa okenn atlet ou manm delegasyon Seselwa ki'n enplike dan sa lensidan bouskilad ki'n kout lavi plis ki en douzenn dimoun yer kot louvertir 11yenm Zwe de Zil. Nou lekip ki Madagaskar pour swiv sa levennman sportif ti al regard en pe latmosfer kot sa lensidan ti arive bomaten, e mon pou zis fer ou note ki pou annan bann zimaz sokan dan sa reportaz. Lanprent disan bann viktim i ankor ater kot enn bann larantre Stad Nasyonal Madagaskar, Barea. Se isi kot plis ki en douzenn dimoun in perdi zot lavi yer, en santenn lezot in ganny blese, dapre sif ki'n ganny raporte dan medya malgas. En levennman selebrasyon pour sa milye dimoun ki ti'n vin swiv seremoni louvertir 11yenm Zwe de Zil ki pe fer Madagaskar, ti tourn dan en moman trazik, ler en bouskilad ti konmanse, ler dimoun ti pe forse pour antre dan stad ki annan kapasite pour pran anviron 50 000 dimoun. Dan en video ki nou'n tire lo Facebook, nou'n kapab vwar lapolis pe esey dispers en gran group dimoun ki ti pe fors zot lekor pour antre kot stad, anmenmtan ki ti annan dimoun ki ti'n tonbe e pe ganny lasistans. Bann travayer Lakrwa Rouz osi ti ganny vwar pe asiste bann ki ti'n ganny blese. Parmi bann lanmor, ti annan osi zanfan, ki enkli de ser, Herintosoa ek Miotisoa, ki nou'n kapab ganny zot portre atraver en paz lo Facebook. Bomaten, kot baro nimero 5, en zour apre sa lensidan, ti annan prezans militer ki ti la depi bomaten. Nou'n esey apros zot pour regarde ki bann mezir an plis ki zot annan pour asir sekirite kot sa stad, me okenn zofisye ki ti la pa'n oule koz avek nou. Pour sa lazournen, bann konpetisyon ki ti'n prevwar ti kontinyen parey bann match basketball ek foutbol, e deza ti annan laliny dimoun ki ti pe espere pour aste tiket pour al regard bann levennman ki enkli match foutbol ant Madagaskar ek Moris. Nou pas lo bann lezot nouvel. Seychelles United Movement i en nouvo parti lo lasenn politik Sesel. Yer, Komisyon Eleksyon ti anrezistre sa parti politik dapre provizyon dan lalwa lo anrezistreman e regilasyon parti politik. E ozordi, reprezantan sa nouvo parti politik in konmans entrodwir son dirizan, Marco Francis, avek dimoun dan distrik e prezant zot manifesto. Zis en zour apre ki Komisyon Eleksyon in formelman anrezistre Seychelles United Movement konman en parti politik, reprezantan sa parti pa'n perdi letan e zot in fini konmans zwenn dimoun dan distrik pour prezant zot manifesto ki baze lo trwa pwen prensipal: reform, prosperite ek linite. Ozordi zot in pas dan distrik Mont Buxton kot zot in ganny sans eksplike kwa ki zot reprezante. Se Marco Francis ki dirizan Seychelles United Movement. Seychelles United Movement, nou'n fini sa non avek mouvman, pa en parti, akoz i en groupman pour tou Seselwa ki anvi en meyer Sesel. Ozordi, an 2020, nou ti ganny sa sanzman politik ki ti arive. Me selman sa reform ki lepep Seselwa ti pe rode, zot pa'n war. E sanmenm sa ki'n deside, en group nou, nou'n deside pour nou form sa mouvman. Akoz sa mouvman in ganny deside par lepep Seselwa ki'n apros nou pour nou form sa mouvman. Akoz zot ti anvi war en reform, en reform ekonomik, en reform ekonomik, lo zafer ease of doing business, access to finance, reform dan ledikasyon, reform dan lasante, en reform dan nou social services, akoz nou pa kapab kit personn deryer osi, e en reform dan nou sekirite. Akoz ozordi nou krwar nou bezwen en parti politik, en nouvo group of dirizan ki pe met lasosyete adevan. Depi ler ki nou'n ganny nou sertifika, sa kantite mesaz of support ki nou pe gannyen from different sectors of society, e nou konfidan ki by the time eleksyon i vini, 2025, sa mouvman ki pou pran administrasyon pour gouvern Sesel for the next 5 years. Nou pe ganny bann dimoun ki pe vin forward to serve the community instead ki nou pour nou swazir bann dimoun par en plas travay. Toultan mon dir bann dimoun ki anvi vin MNA, MNA pa en job li. MNA i en louvraz ki ou deside pour serve la community. E si ou anvi serve la community, la community pou vot pour ou. Seychelles United Movement i setyenm parti politik ki'n anrezistre isi. Msye Francis i dir ki pour le moman se li ki pe finans sa parti. Premye laliny zot manifesto, ou dir ki ou, Marco Francis, ou pa en politisyen, me ou plito en political entrepreneur. Ki sa i vedir? Sa i vedir akoz ou pe vin dan politik? Parey bann dimoun, i bann politisyen, i bann career politisyen. Ou konnen, mwan mon toultan dan biznes, toultan mon dan entrepreneur, ki toultan nou war se rod en solisyon for the needs lo sa product oubyen sa servis ki nou vini. E ozordi, dan mon parkour, ler mon koz ek dimoun, toultan dimoun in met sa, so dir, "Marco, ou annan very good ideas, ou annan very good leadership, why don't you come forward dan politik?" So mon pa get mwan as en career politician. E mon kapab dir ou, mwan mon fer en pledge ek mon bann dimoun, e devan Bondye, ki demen si lepep Seselwa i elekte mwan prezidan, mon pa pou pran en saler prezidan. As a salary prezidan, mon pou donate to the orphanage. Pour le moman la, mon deza pe travay avek orphanage, mon ed zot. E mwan, as a salary prezidan, mon pou donn tou. Akoz mon pa pe vin la pour en job, mwan. Mon vin la akoz mon annan de zenn fiy, enn 10 an, enn 7 an, mon anvi en better future for them. Msye Francis, letan ou'n prezant ou kandidatir 3 mwan pase pour Seychelles United Movement, e ou'n met ou lekor devan konman en nouvo dimoun ki pe antre lo lasenn politik, deza i annan alegasyon ki'n konmans level against ou. E enn sa bann se konsernan en dokiman ki, alegasyon ki ou ti'n forge en university degree. Eski sa i vre e ki sa i vedir an term kredibilite ou parti? Ou konnen, sa bann alegasyon ki'n sorti ler nou submit, ti'n deza sorti plis ki 7 an pase, 8 an pase. E toultan dan parti politik, parey ou konnen, ou pou annan dimoun ki siport ou, ki pa siport ou. Sa i normal sa. E toultan mon servi en analogy ki Zezi Kri ti vin lo sa later, e li ti zanfan Bondye. And he was perfect. Me still bann high priest ti try ek bann farawon e touy li. Ou konpran? E mwan, mon en dimoun ki pa parfe, e zanmen mon'n profess ki mon parfe, mon pa kapab ekspekte tou dimoun pou kontan mwan. Me dan politik, i ekspekte sa, toultan pou annan ou lennmi ki servi politik. Se mwan, mon kapab dir ozordi ki Marco Francis napa okenn criminal cases against li. Marco Francis napa okenn civil cases against li, okenn dan lakour, mon deza napa, mon napa current. Ou konpran mon pe dir ou? So, mon kart legal is clean. Sa parti i annan plan konteste eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal an 2025. Lakantite touris ki al vizit Park Maren Ile Cocos in desann bokou. Se pour sa rezon ki Lotorite Park ek Zarden in vwar li neseser pour revwar zot stratezi, sirtou kot i konsern marketing. Sa in resorti dan en konferans lapres ki'n fer Vandredi. Sa i bann diferan varyete koray ki montre ki kantite koray ki annan dan Park Maren Ile Coco. Koule oubyen sa ki nou apel an Angle snorkeling, i enn bann diferan aktivite ki touris oubyen manm piblik i kapab fer pour vwar e apresye labote sa bann koray dan Park Maren Ile Coco. Lotorite Park e Zarden, SPGA, in remarke ki serten landrwa koray i vreman bokou konpare avek sa ki manm piblik i konnen. Levidans ki lekosistenm Ile Coco i vreman sitan an bonn sante i atraver bann video ki sa lotorite i annan. E zot anvi montre sa pour fer piblik konnen ki sa zil i annan bokou pour ofer. Ile Coco i ankor en park ki vreman zoli e spectacular parey nou mete dan son leaflet ki nou annan online. E sa i permet nou kapab demontre pour dir i annan en kantite pour ofer, akoz ki nou anvi se nou bann touris i ganny diversifye avek aktivite. Sak park i annan son spesifisite ki pe montre, par egzanp, Curieuse i annan son later, i annan torti, i annan kokodmer, i annan trail, e osi i annan son bann bout snorkeling, diving. Me Ile Coco i en pti zil kot ou pa kapab fer sa bann keksoz. Mazorite se pour snorkeling ek diving. Nou, nou anvi pour dir i demontre pour dir sa sinerzi ki annan ant nou bann park i reste touzour vyab e bann operater touristik i kapab servi Ile Coco pour kapab donn leksperyans. Ile Coco i sitye anviron 7 kilomet avek La Digue, menm si i annan bokou lavi lamarin kot sa zil prensipal, Ile Coco in vin a latansyon SPGA ki annan lenformasyon negativ ki pe ganny fabrike lo Park Maren Ile Coco. E osi swivan bokou rapor ki dir bann operater bato ki fer bann ekskirsyon pa pe anmenn viziter kot Park Maren Ile Coco li menm, menm si zot pe pran larzan avek sa bann viziter pour anmenn zot laba. Akoz sa, SPGA in pran mezir neseser pour asire ki sa pa ariv ankor. We got the permission with the Port Authority pour nou met en interactive map pour ki bann kliyan i konnen kote boundary Ile Coco i pase. So whenever they pay the operators, they have an idea ki bor exactly they will be going when they are paying to go in the Ile Coco Marine Park. Nou pou osi pou zwenn bann operater bato lwazir, zot in dakor pour nou, sirtou bann gro, gro operater, par egzanp VPM, Dream Yacht, zot tou zot anvi vin on board pour zot kapab konnen ki bann lenformasyon pour zot fer sir pour dir letan zot kliyan pe vizit landrwa, i pe vreman vizit sa landrwa ki zot pe dir. E parmi bann lide pour kapab fer piblisite, promouvwar Ile Coco, pour fer kliyan revin dan sa park maren, SPGA pe ofer viziter bann pri spesyal. Lanbasad Ameriken, an kolaborasyon avek Lotorite Lapes e Board Lenvestisman, in organiz en latelye pour ganny plis lenvestisman pour devlop akwakiltir dan en fason soutenab dan pei. Sa latelye i form par 3 zour aktivite kot zot ti fer plizyer rankont e vizit pour vwar ki zistans sa lendistri in arive pour le moman. Akwakiltir i annan potansyel pour ogmant kantite pwason ki pe prodwi dan pei. Sesel i annan bokou plis lanmer ki later, ki fer ki akwakiltir i pou en bon fason pour servi resours dan en fason efikas. Pandan sa latelye, partisipan ti ganny en sans pour diskit akwakiltir, pli bon pratik pour servi e defi ki vin avek. In the Seychelles, we have opted to focus our efforts on one of our most important natural resources, our ocean. We have ventured into marine aquaculture as a means to better utilize the vast space in order to optimize our food production capacity by comparison to the limited amount of land that we have. The need to produce more protein for our ever-increasing local and foreign demands has never been more important than now. Aquaculture does not only provide food security, income generation, employment, it also should, and I believe will, offer environmental benefits such as climate change adaptation and mitigation. In many coastal areas around some countries, rapid development has negatively impacted natural spawning grounds for many marine species. With aquaculture, many of these species can be reared in captivity for many restocking programs which may counter these negative global impacts. Lanbasad Ameriken in envit propriyeter e sef zofisye soustenabilite pour lakonpannyen Forever Oceans, Jason Heckathorn, pour asiste sa latelye. Misyon Forever Oceans i pour fer grosi pwason dan en fason soutenab. Zot konstri bann baraz kot pwason i ganny zot manze san lenterferans imen. Msye Heckathorn in dir ki Sesel i annan bon kondisyon lanmer pour fer akwakiltir. There is a vast and valuable marine resource here in terms of the ocean space that Seychelles has 1.3 million square kilometers. It's very clean waters. It's a good bathymetry, and that represents a great opportunity economically, socially, environmentally, but those need to be managed appropriately to achieve them synergistically. And frankly, it's a lot of work to build the aquaculture industry, and it's even harder to build it right. And again, I'm encouraged by seeing a tribe come together with the ambitions to do that. Atraver sa kolaborasyon, lanbasad Ameriken pe siport SFA pour agrandi lendistri akwakiltir. Zot pe provide nou en pe zot ekspertiz e osi pour fer koneksyon avek bann envestiser, bann potential investor Lanmerik ki kapab vin Sesel. E basically, ler mon pe gete sa mesaz ki nou pe gannyen avek sa tim sorti kot lanbasad, i pe konfirm en pe sa bann keksoz ki nou'n dir dan lepase e in donn nou sa garanti pour dir sa vizyon ki nou annan pour nou aquaculture industry Sesel is the right one. E zot in osi ed nou idantifye en pe bann gaps ki nou annan lo kote parey envestisman, kwa ki fodre nou fer pour ferm enn de bann gaps. SFA pe osi travay avek SIB pour fer prosedir pour lenvestisman vin pli atiran. Nou'n partner avek SIB as well pour fer sir ki nou lenvestisman, nou klima lenvestisman i align, parey nou pe fer sir ki nou ease of doing business i pe improve, akoz parey nou war annan nou set up bann prosedir, me pa neseserman, konman gouvernman nou set up bann prosedir ki pa neseserman avantaze or sa ki sa envestiser prive i anvi. Zot anvi vini, ganny en smooth process, pa ganny bokou difikilte e spend least amount of time dan bann prosedir ek bureaucracy, akoz parey zot dir, time is money, so sa dimoun i kapab pe sorti pour al dan lot pei oubyen dan lot sekter. E se pour sa rezon sa workshop nou anvi repas en pe lo la, fer sir ki tou nou bann sistenm, laplikasyon i align e i smooth. E osi nou anvi sorti avek bann rekomandasyon ki mannyer pour nou fer plis improvement lo kote polisi avek regilasyon. Lanbasad Ameriken in dir ki zot oule ranforsi sa kolaborasyon avek SFA. E zot in envit trwa Seselwa dan sa sekter pour vizit Lanmerik semenn prosenn pour 3 semenn, kot zot pou vizit plizyer fasilite akwakiltir pour aprann ki mannyer sa lendistri i marse laba. En group ansenyan lekol segonder ki gid etidyan lo size karyer in ganny lenformasyon lo diferan swa karyer ki annan dan lendistri tourizm. Zot in osi konn bann size letid ki Lakademi Tourizm ki sitye La Misère i ofer. Sa i atraver en vizit familyarizasyon kot sa lakademi. Se Lakademi Tourizm ansanm avek Departman Tourizm e Minister Ledikasyon ki'n organiz sa aktivite. This is the accommodation building where we see our director, Terence Mann. Se bann etidyan Lakademi Tourizm ki ti pe gid sa group 65 ansenyan sorti diferan lekol segonder lo zot vizit kot sa lakademi La Misère. Lefet ki sa group ansenyan i ansenny bann etidyan lo size karyer, la zot in ganny sans pour vwar pour zot menm kwa ki Lakademi Tourizm i annan pour fer. Apard pas dan bann laklas e fer letour lakour lekol, sa group ansenyan ti osi asiste en prezantasyon pour konn plis loportinite travay, kalifikasyon pour lanplwa, striktir progranm akademik, sipor etidyan, sa i parmi diferan size sa prezantasyon in konsantre lo la. Sa bann size ki'n ganny kouver i donn sa bann ansenyan sa konesans neseser pour zot pli byen gid bann etidyan lo zot kote letan zot pe fer zot swa karyer. I vin konman en lavantaz pour mwan, akoz i annan bokou keksoz mon'n aprann mon pa ti konnen. E la konmsi mon pli pare pour mwan ed zot letan pour zot fer zot bann career choice avek pour secondary choices. Mwan, mon pou pous zot konmsi pour zot kapab fer sa, konmsi rod sa fason pour zot kapab meet sa kriter pour ganny sa bagaz, konmsi pour zot kapab apply pour sa bann pos konmsi dan pos segonder. sirtou STA, akoz i en lekol ki bokou zanfan konmsi i apply tou le lannen. I annan bokou zanfan, zot pe mazinen pour zot vin STA parmi zot de swa ki zot annan. Nou annan bann zanfan S5 la, ki zot pres pour zot fer zot bann laplikasyon pour zot al sant profesyonnel lannen prosenn. Alor sa bann lenformasyon ki nou'n gannyen la, i bann lenformasyon updated. I enportan akoz bann zanfan i bezwen konn en pti pe an avan osi ki bann keksoz ki zot pe ekspekte, osi zot pe konn en pti pe bann kriter ki pe ekspekte de zot, ok, par egzanp, bann diferan size, bann pwen, etsetera, ki zot bezwen gannyen pour zot kapab ganny aksepte dan sant profesyonnel. Se Lakademi Tourizm menm, ansanm avek Departman Tourizm e Minister Ledikasyon, ki'n organiz sa aktivite avek bi pour ankouraz plis etidyan pour swazir en karyer dan tourizm. Sa ki nou pe konpran, se persepsyon ki Tourism Academy, it's the last resort pour bann manrmay vini, kekfwa ou pa'n ganny lekol, then the next option se vin STA. Be nou, nou pe zis remet lanfaz pour dir i sipoze en number one choice. Kot, akoz i annan plizyer prospects dan lendistri tourism, e alors nou pe ankouraz bann etidyan pour viz ver sa karyer atraver Lakademi Tourism. So nou, nou pe ekspekte sa i en forum ki'n allow sa bann careers guidance teacher pour ganny sa lenformasyon direk from Seychelles Tourism Academy e ki ava kapab pass on direkteman avek zot bann etidyan san okenn distortion of information. So bann etidyan i ava pli kler direkteman kwa ki Tourism Academy i entail. STA i annan plan pour osi al dan bann lekol pour donn lenformasyon direkteman avek bann etidyan byento. 23 etidyan S4 sorti dan diferan lekol segonder lo Mahé in resevwar zot sertifika apre ki zot in swiv en progranm Youth Integrity ki kouver bann topik ki pa montre dan lekol, par egzanp, drwa imen, rol Lasanble e rol bann lanbasad, parmi lezot. Se Transparency Initiative Seychelles ki'n organiz sa progranm. Alicia Remy, Jeremy Henriette e Annette Maroun, trwa etidyan S4, ti parmi sa 23 etidyan ki'n ganny sans agrandi zot konesans dan sa formasyon en semenn. Sa progranm in really ed mwan avek, sirtou lo ki mannyer mon lespri marse, cause ti en keksoz ki mon ti really anvi aprann ler mon ti vin la, e ti en keksoz ki mon ti met lo sa papye. And mon'n aprann plis ki mwan mon ti krwar mon pou aprann. Konmsi youth la konmela zot annan pli problenm depression. Ler nou'n vin sa progranm, in really aprann mwan lo ki mannyer mon pou handle mon depresyon, and sa bann speakers, zot in really motivate mwan. Konmsi akoz apre, in fer mwan konmsi pa feel bad pour bann dreams ki mon annan. Mon pli aware of my superpowers, which are my rights. E mon pou osi pli self-aware on the point kot I know how to deal with myself. Mon'n aprann mannyer pour deal with stress in my own way. Mon'n aprann my rights and my responsibilities. I've also learned how to work with climate change. Apre mon'n aprann en pe lo economics. Dan mon avi, mon panse ki sa training in really ed mwan pour mon kapab montre a new chapter of me. Akoz sa training i montre ou en ta keksoz lo personal life, social life. Apre, pour sa training, i ed mwan pour mon kapab konmsi ganny en konpran ki mannyer Seselwa i viv dan sa lasosyete. Apre, i montre mwan ki mannyer zenn i cope avek sa bann kalite stres dan lekol. Depi mwan osi mon pa ti tro konnen mwan. Be mon ganny en konpran, mon fini ganny solisyon dan mon lespri, konman larentre i vini, kekfwa I'm able for me to spread everything that I've learned. Sa formasyon ki Transparency Initiatives Seychelles ti'n organize, ti zisteman pour edik bann etidyan lo bann topik ki pa montre dan lekol, parey lo drwa imen, rol Komisyon Komers Zis, Lasanble Nasyonal e rol bann lanbasad, e osi lo sanzman klima e lanvironnman, lasante mantal e lezot. E apre sa en semenn formasyon, sa bann etidyan in ganny zot sertifika. Onnetman, sa group ki nou'n gannyen i such a good group. Mon santi mwan inspired by sa group zenn ki'n vini, vreman. Bann keksoz ki zot in dir, so, so smart and insightful, bann keksoz ki mwan, mon pa ti pe mazinen. Mwan, mon ti krwar mon pou vin aprann, me osi mon'n aprann avek sa bann etidyan. So, mon vreman proud to see ki mannyer zot personalite in come to life, progressively. E la ki sa formasyon in terminen, ki zot plan pour sa progranm? Pour le moman, sa ti en pilot project. For next year, nou pa ankor konnen ki mannyer nou pou kapab anmenn sa an realite. Nou pou bezwen partners, bann dimoun ki anvi vin devan pour asiste, pour fer sir ki sa i kontinyen. That will be a big help. So, si nou ganny sa, nou kapab fer li petet every year or every 2 years. Sa progranm ki Transparency Initiatives Seychelles in organize, in finanse anba National Grants Scheme. Seselwa pou kapab aste e vann zot prodwi dan konfor zot lakour, la ki en nouvo laplikasyon apele Sesel in lanse. I annan menm resanblans avek eBay e Amazon, kot dimoun i kapab poste zot bann prodwi pour vann e osi aste. Mandy pe servi Seycell pour li aste en nouvo rob e en kado pour son garson. Avek sa nouvo app, i kapab fer sa dan konfor son lakour, par egzanp, e ganny son prodwi ase vit dan mwens ki en zour, e sa i ganny delivre kot li. Direkter Seycell, Trevor Cupidon, i donn plis detay lo sa app. Non Sesel li menm li, parey ou war, Sesel, i parey non nou pei, premyerman. E mon ti anvi fer keksoz ki reprezant nou pei, Sesel, an prensip li menm. Ki en keksoz ki made locally by en antreprener Seselwa. E nou'n servi son color code osi parey nou paviyon, ble, zonn, rouz, blan, ver, ki reprezant entirely nou pei e nou nasyon. Ler nou pe kalkile, nou pe dir, be, OK, why not, annou fer en sistenm ki facilitate dimoun from your home, ou travay, kot ou order en keksoz, ou ale ariv kot ou san ki ou bezwen deplase. Basically, tou keksoz ki lo market pour le moman, elektronik, lenz, jewellery, keksoz parey makeup pour madanm, lesans, komodite, groceries, pwason, dibwa, menm blok. Nou pou annan the correct delivery person ki pou al pran sa bann keksoz e al fer deliver. Sa keksoz, i fodre i available. Letan pe fer peyman, konsonmater i pey en sel pour sa komodite ki'n order e sa servis. Ou si ou en customer, ou en product, ou al lo sa app, ou kapab download sa app lo Play Store avek App Store, Sesel. E ou purchase ou item, ou item i ariv kot ou. So basically, lo breakdown, ou pou pey pri sa item, ou pou pey pri son delivery, ki i pou 150 roupi fix lo Mahé, Praslin, La Digue pour serten groser item. Item ki pli gro, parey nou pe koz en fridge, en cooker, en larmwar, anything above sa groser, so nou pou sarz li 500 roupi pour Mahé, Praslin avek La Digue. Si en kliyan pa satisfe avek prodwi ki'n gannyen, Seycell i fer prosedir refund. Sa customer li pran 3 zour pour li fer en return e ganny son refund. Sa seller pa ankor touse sa larzan li. Sa larzan pa ankor avek nou dan nou kont, e nou prezan nou kapab refund back the customer. Lo app li menm li, ou kapab request for a refund, e pou demann ou rezon akoz ou le en refund. Ou kapab call nou osi, nou annan en nimero lokal. Ou kapab pas kot nou lofis, anmenn sa item, montre nou konmkwa ki la ki sa dimoun ti advertise, me selman sa ki mon'n gannyen. Seycell i pour bann dimoun ki pe aste e osi bann ki oule vann kek prodwi. Tap sa opsyon vendor, si ou anvi vin en vendor. Lenformasyon ki ou pou met lo la, parey nimero telefonn avek email address, i pa pou ganny pibliye lo app. Zis lenformasyon ki nou, nou pou annan pour nou ganny kontak avek sa seller, ler en item i ganny vann lo la. E konman en vendor, ler ou anvi met ou bann keksoz online, ou al sa opsyon products ki anba lo aplikasyon. E apre ou tap sa opsyon sa pti plus anler, on the top right hand side. E la i pou donn ou bann field pour ranpli. Nou admin prezan nou, nou pou ganny en notifikasyon konmkwa sa vendor in met sa product. So nou, nou pou review sa product avan ler i go live. Lo sak product ki ganny vann, nou pou annan en fee lo la, depandan son pri ki pe ganny vann. So, si mon donn ou en legzanp, so, en item ki vo from 25 roupi to 100 roupi, nou pou pran 5 roupi 75 sou lo la. Depandan range sa product, son pri, nou pou pran nou fee lo la, or on top. I deza annan tranzaksyon ki'n ganny fer atraver sa app kot dimoun in aste e osi vann komodite. Direkter Seycell i krwar ki i byen annan en tel servis, vi ki annan demann. Toulezour konmela ou war en increase dan innovation dan lemonn. E isi osi. So, ler nou pe koz cashless society, ki nou deza war pe konmanse, So sa i pou en good way forward pour nou kapab bouze dan sa direksyon. Kot en dimoun i war li from son lakour, i order en keksoz, sa keksoz i arive, parey Amazon avek eBay pe operate. E menm ler ou pe war isi Sesel, nou pran en trend kot order in vin en keksoz toulezour. Kot Shein, li menm li en lakonpannyen Zapon, li Sinwa, Lasin, pe ganny en bon pe orders. E nou isi nou pa konnen sa bann dimoun nou. Yet, nou pe fer en gro kantite order avek zot. Ke nou pe met nou kart lenformasyon, nou pou met nou bann detay, e ou war nou pe ganny sa bann item. E sa lo nivo enternasyonal. So why not isi, kot keksoz i available, mon asire i annan ta landrwa kot nou pa konnen pe vann item, so i pou mars pli byen mon war lo nivo lokal. Kliyan i kapab order ziska tar, me bann order apre 6 er, bann prodwi pou ganny delivre son lannmen. En dizenn etidyan sorti dan diferan lekol lo Mahé e ki ti pe swiv en latelye lo ladans Lion e Dragon in ganny sans montre sa ki zot in aprann alafen sa latelye. Sa ti pandan seremoni klotir ki ti fer kot Stad Lanmizik. Se Lenstiti Kiltir, Leritaz avek Lar, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Sinwan ki baze isi, ki'n organiz sa latelye e se ti en fasilitater sorti Lasin ki ti pe montre sa bann etidyan sa bann ladans. Penn lion i senboliz donn lavi. E se sa ki bann ki ti prezan pour sa seremoni ladans lion e dragon ti fer avan ki bann partisipan sa latelye zot menm i montre ki zot in aprann. Penn lizye pour ki lion i kapab vwar, penn nennen pour ki lion i kapab santi, penn labous pour ki i kapab manze e penn zorey pour ki i kapab tann son tanbour. Bi sa rityel se pour ogmant lafors sa lion pour anmenn proteksyon, byennet, lasante e prosperite pour bann ki prezan kot sa seremoni. Apre sa, seremoni ti demare avek ladans lion, son tanbour pe tape dan kote e lion i konmans danse. Zis apre sa, sa group etidyan ti perform ladans dragon. Rio Ford e Kelly Alcide i partaz zot leksperyans sa latelye. Mon ganny en miting vin apros mwan, in dir mwan si mon pa anvi partisipe. Sa mwan en dimoun ki kontan partisip dan bokou keksoz, so mon dir ok, napa problenm, mon partisipe. In aprann mwan en pe plis disiplin, en pe plis mannyer pour mon kapab respekte, ekoute. Latelye ti enteresan akoz nou ti pe aprann en nouvo kiltir. E ozordi nou fer pli byen ki nou abitye fer dan practice. Nou instructor, i pa ganny konpran Angle, i pa tro koz tro bokou Angle. And ti annan language barrier, selman in servi translator and also i annan dimoun ki ti la pour translate sa ki ti pe dir. Ti vreman gou avek li, in montre nou nouvo keksoz, in osi montre nou video ki li in fer dan son pei, baze lo nou performans ozordi. Ti annan moves ki ti difisil pour aprann, me selman in pran son letan e in montre nou. Lo son kote, Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, i dir ki sa latelye i enportan. Be sa performans i enteresan akoz sa msye in vini pour fer en pti workshop avek bann zenn, pour montre zot en pti pe sa bann dragon dance, ki sa ki signifye, ki ete dan kiltir Sinwa. E mon enpresyonnen pour sa pti gin letan ki zot in annan pandan ki sa boug, an plis sa boug i pa koz Angle vreman. So i montre ki mannyer, menm si nou pa kapab kominik avek bann parol, me selman atraver lar, lakiltir, nou kapab partaz bokou keksoz. E bann zenn, mon krwar, in dekouver keksoz enteresan, en leksperyans ki mon krwar zot in apresye, e nou tou osi ki la, nou'n apresye. Montre ki mannyer kiltir i kapab anmenn dimoun ansanm, dimoun diferan pei, diferan pei, diferan landrwa, letan nou zwenn atraver kiltir, konmsi nou, i annan en dekouvert, i annan en partaz, e i annan en lazwa. Donk, kiltir i la pour promouvwar tou sa bann bon keksoz ki egziste, sirtou pour bann zenn. Sa seremoni ti termin avek prezantasyon sertifika avek tou partisipan sa latelye ki'n fer pandan 10 zour. E se la osi ki mon pou dir ou mersi bokou pour swiv bilten.